tahu ya cara jepek kalai mari pola. Ada orang sopin atau lasatan di debata jumlah kita matanya. Debata jauh para surana semua mulai ada di pasar penganam Yesuham. Nah yang diserai hatam kami ukap roh pikiran kami. Asa mangula marperbiatan di bagasan Yesus kesemartanyakan. Amin. Di tadaman dengan pengusaha persiapan hatan di debata dihita di hari Senin tanggal 9 November 2020 natal surat di Sada Tesalonika bintu 5 ayat 10 sada sonong madirokisi. Di bahani saya masih paingotan mahamu jala masih paulian songon naung binahemuna ido anggo sah. Dita kadonga saha porsiaon songon col mana bersosialisasi kita di paingot do kita marhiti tumpuk tahun asa masih paingotan. Di bahasa Indonesia itu pun saling menasehati akadongata nah hurang dia kapapainana alai hita petong bui do dinasehati di paingot kita dia kahahurangan nadaulahun dia kahasalan nadaulahun di bagasan muluton dan bui donot tahita cuma sempurna nobody perfect semua tidak ada yang sempurna kita adalah orang yang punya kekurangan datung jolma nah sempurna ina alanido rikodo ita majalo aka si paingot rikotian do si paingot di bagasan muluton nasihat poda di bagasan muluton di poda hita di perdalanan ni muluta isarana ropaning lao mangula kasuloka lao mangaratu akayanakon lao martiga lao martani pokokna saya di paingot kita terlalu mau bema molorohi ta pada potong bagas cono ni debata diakat permingguan hata ni debata tersebut di bagas mulut paingot tong berdalaran ni mulut tong tu dia mah somong main hata ni debata asa masih paingot kita dia kahamurangan nadaula asa masih otak kita saling menasehati asa dapat kita puda naulina dinggan di perdalanan ni mulut ta di sarana ropaning molo adong siulaun manang adong kegiatan adong pura ikosono bangda ikosono songon natoras tiang kuna mamudai tiki mar sekolah molo lahu sekolah buju di sekolah marsiajar buju ingot akka persiajaran nang milion ni akka guru ima kapura akan nasihat asa hasia, asa dinggan. Jadi iro benda di dok masih paingot. Jala di dok masih paulian. Mulai bahasa Indonesia dok saling membangun. Orang-orang yang membangun menjadi motivator. Orang jolma nama si paulian. Orang-orang yang konstruktif membangun, bukan destruktif yang menghancurkan, merobohkan. Alai ikon gabe masih paulian dulu. Membangun kita diaka dongata buha asa bangkit buha asa hasia buha asa denggan nguluna talehon aka solusi na denggan dia ma nanain mabahini bana denggan maju iro sasitong na nguluta songo colma na bersosialisasi songo colma na berinteraksi di bagasan nguluton ikon kita dong masih paingotan kita harus saling membangun dosudai songon di tengah-tengah di keluarga songon suami do istri amatai do tinata iko saling membangun saling masyurupan dan boleh sahalak belau-belau saling memotivasi masih kaulian diakka ulau di tengah-tengah ni rumah tangga mana keluar songon nilo nani odol hormat hidup tahun asa songon naung binahin munain asa gabe dapat kita anak-anak hati urun dan gabe anak kabulabut kita alai anak hati urun nama bosinotang gabe pasu-pasu waktu nama madiang songoni mahita gabe colma nasaling masih kaulian nama si paingotan di bahasa Indonesia rokon jadilah menjadi orang yang saling menasihati saling membangun songon nampi toh taulah mai di bagasan mulutta masih paingotan mahita masih bau dulia kita asa dapat nauli na denggan dapat lasmi roha molo masih paingotak kita diaka nang
Amin. Makanya debata jawa para surah sumurung itu tuh masih payotan masih pau dulu kami bagasa mulungan yon dia keulau nama asa dapat las niroha asa tarida ma Tuhan nama si maholongat kami masih lupa kami Tuhan songo colma dan masih pasopu dan gabe lomoroha siga dongan alai Tuhan asa maju ido Tuhan nanya zakomu di bagasa mulungan atau ngurupi pargogoi hami Tuhan badau roha hosum di hami asa masurubah kami siroham Tuhan di bagasa Yesus Kristus matnayak kami sesapu kami amin horas.